I want to tell the whole world that history will not slip away from the fingers of God. Many governments are trying to displace God, to feel people say that God is dead, God does not exist. But those people do not exist. God continues to exist. Whatever you do, the history will not slip away from the hands of God, from the fingers of God. So I think we have always to be hopeful than optimistic. Optimism is a psychological term, better to use. Let us be hopeful. Let us trust our hope in God. I tu Bóg przygotowuje dla naszego pokolenia coś, co będzie największym aktem Jego miłosierdzia, darem miłosierdzia, mianowicie ten sąd szczegółowy, przez który każdego przeprowadza po śmierci, pozwoli przeżyć na ziemi w czasie jeszcze ziemskiego życia. I dlatego to nazywają niektórzy ostrzeżeniem. Nie będzie ostrzeżeniem dla tych, którzy są dzisiaj zjednoczeni z Jezusem. Natomiast będzie ostrzeżeniem dla tych, którzy nagle zobaczą w swojej duszy szatana. Bo nie ma pustki, nie może być. My jesteśmy świątynią. Świątynią stworzoną przez Boga, dla Boga, tak? Jeżeli wypędzimy Boga przez grzech ciężki, w tej chwili zajmuje Jego miejsce na tronie naszej duszy szatan. Pustki nigdy być nie może. Że jedyną drogą jest bycia przy Matce. On ją dał przed krzyżem i tylko ona nas doprowadzi tam, gdzie mamy dojść. Nie ma innej drogi, tylko przez nią do Jezusa. Postoji lijek za obranu od Satane u svijetu, a to su sveta krunica i pobožnost bezgrešnom srcu Marijinu.